Unité 2, leçon 3. Préférence. Dialogue. Qui est sur la photo? C'est ta sœur? Elle est souriante. Est-elle charmante? Est toujours aussi sportive? Est-ce qu'elle est mariée? Son mari est sportif aussi? Ont-ils des enfants? Comment sont-ils? Bonjour tout le monde. Tere päevast kõigile. Aujourd'hui, nous allons continuer avec leçon 3. Täna me siis jätkame juba kolmanda õppetunniga õpiku teisest osast, ehk siis kokku oleks see 8. õppetund meil. Ja alustame loomulikult õpikust lehekülg 58, page 58. Nagu te näete, siis täna me saame harjutada teiega e-mailide lugemist ja ühtlasi siis ka kirjutamist prantsuse keeles. Eelmine kord me lugesime postkaarti, seekord loeme meile ja alustame sellest kõige ülemisest. Nouveau message on siin üleval kirjas. Nouveau message tähendab uus teade, uus kiri. Aga enne kui me lugema hakkame, siis tänane ala pealkiri. Preference, ma usun, et te saate kõik, kes vähegi oskavad siis inglise keele paralleeli tuua, saavad aru, mida see võiks tähendada. Preference on siis eelistused. Preference. Nii et täna siis räägime sellest, mida inimesed eelistavad või armastavad teha. Kõigepealt see kõige esimene e-mail. Me teeme niimoodi, et enne kui me üldse seda lugema hakkame, teie panete pausi peale ja proovite selle ise läbi lugeda valju häälega ja ära tõlkida. Kui te olete sellega valmis saanud, siis võtate pausi pealt ära. Mina loen, teie kordate järgi, mina tõlkin ja siis löön uuesti niimoodi, et me saaksime kõik koos lugeda. Nii et pange alustuseks praegu pausi peale. Nii, kui see e-mail on teil nüüd ära loetud ja ära tõlgitud, siis vaatame, kuidas või hästi see teil välja tuli. Ehk siis mina loen, teie kordate ja siis ma tõlgin, saate kontrollida oma tõlget. Bonjour Eva. Comment vas-tu? Pour moi, tout va bien. Tähendab siis tere päevast Eva. Kuidas sul läheb? Minul läheb kõik hästi. Je suis très contente de ma vie à Paris. Ma olen väga rahul oma eluga Pariisis. J'habite toujours chez les Richards. Ils sont vraiment gentils. Ma elan endiselt Richardide juures. Nad on tõesti väga lahked. J'ai de nouveaux amis qui cherchent des correspondants estoniens. Mul on uusi sõpru, kes otsivad eestlastest kirjasõpru. Tu connais peut-être des personnes intéressées? Kas äkki tunned inimesi või isikuid, kes võiksid huvitatud olla? Je te copie leur message, mais voilà déjà quelques informations sur eux. Ma kopeerin sulle või saadan sulle nende meilid, nende teated, aga siin on juba mõned infokillud sulle nende kohta. Julie, c'est la petite sœur d'Antoine. Julie on Antoine'i väike õde. Mais tu la connais. Aga sa tunned teda. Elle est super sympa. Ta on väga sümpaatne.
Vincent, c'est un ami de Julie. Vincent on Julie sõber. Il est lycéen. Ta on gümnasist. C'est un garçon sérieux et très intelligent. Ta on tõsine ja väga intelligentne poiss. Emmanuel est une amie d'Antoine. Emmanuel on Antoine'i sõbranna. Elle est joyeuse, dynamique, mais un peu bavarde. Ta on rõõmus, dünaamiline, aga natukene lobiseja. Christophe est actif et sportif. Christophe on aktiivne ja sportlik. C'est le copain idéal pour sortir le soir. Ta on ideaalne semu, kellega õhtuti väljas käia. Merci d'avance. Tänud ette. Viis Katariina. Suudlen Katariina. See on nüüd ka üks väga prantsuse kultuurile omane asi, et eestlased tavaliselt meiliga suudlusi ei saada, aga prantslased panevad siis tihti oma emailile alla bis, et suudlen sind. Eestlase vastu võiks olla kallid või kallistan. Natukene vähem ekstravagantne. Nii, nüüd siis need 4 väikest meili. Teeme jälle samamoodi, et kõigepealt te ise katsuta nende kallal tööd teha iseseisvalt, vaadata, kas te oskate neid lugeda, vaadata, kas te oskate neid tõlkida ja siis, kui te olete selle ära teinud, võtate jälle pausi pealt ära oma loengu, audioloengu ja siis loeme koos läbi ja tõlgime. Ja siis kõige lõpuks saame kõik need asjad läbi lugeda niimoodi, et loeme kõik koos, harjutame lugemist. Aga pange praegu jälle pausi peale. Nii, kui teil on nüüd loetud ja tõlgitud, vaatame, siis saate kontrollida, kuidas te hakkama saite. Alustame siis sellest Vincent kirjast siin. Salut! Je m'appelle Vincent. Tere, minu nimi on Vincent. J'ai 18 ans. Ma olen 18-aastane. J'habite en France et je suis lycéen. Ma elan Prantsusmaal ja ma olen gümnasist. J'aime la musique, le théâtre, la mythologie, les langues et j'aime bien les mangas. Ma armastan muusikat, teatrit, mütoloogiat, keeli ja mulle meeldivad ka mangad. Mangad on need jaapanlaste koomiksid, siukeste suurte silmadega tegelased. Je n'aime pas beaucoup le sport. Mulle ei meeldi eriti sport. J'aime découvrir de nouvelles cultures et de nouvelles langues. Mulle meeldib avastada uusi kultuure ja uusi keeli. Je voudrais bien visiter l'Estonie un jour. Ma tahaksin kunagi või ühel päeval un jour Eestit külastada. Nii, järgmiseks võtame Julie Richard. Arrobase, oli teil meeles jah, et ätte prantsuse keeles on arrobase. Julie Richard, arrobase, yahoo.fr. Bonjour, je m'appelle Julie. Tere, minu nimi on Julie. J'ai 17 ans. Ma olen 17-aastane. J'habite à Paris. Ma elan Pariisis. Je suis lycéenne. Ma olen gümnasist. J'aime beaucoup dessiner. Mulle meeldib väga joonistada. Je voudrais étudier les beaux-arts. Ma tahaksin õppida kauneid kunste. J'aime aussi la musique et je vais souvent au concert. Mulle meeldib ka muusika ja ma käin tihti kontserdil. J'aime aussi faire du théâtre, mais je crois que je ne suis pas trop douée.
ma armastan ka teatrit teha, ehk siis näidelda, aga ma arvan, et ma ei ole väga andekas. Doué on andekas, siin on siis naissooform. Si vous avez des difficultés en français, je parle aussi anglais, allemand et italien. Kui teil on prantsuse keelega raskusi, siis ma räägin ka inglise, saksa ja itaalia keelt. Nii, lasouris@laposte.net. Salut, je m'appelle Emmanuel. Tere, minu nimi on Emmanuel. J'ai 26 ans. Ma olen 26-aastane. Je suis belge. Ma olen belglanna. Je parle français, anglais et un peu flamand. Ma räägin prantsuse, inglise ja natukene hollandi keelt. En ce moment, je suis étudiante Erasmus à Paris. Praegu, või otseses tõlkes praegusel hetkel, olen ma Erasmuse üliõpilane Pariisis. J'aime sortir, aller en boîte, écouter de la musique. Ma armastan väljas käia, sortir tähendab välja minema. Aller en boîte, otse tõlkes karbis käia. Prantsuse keeles on see siis slängis diskoteek. Mulle meeldib väljas käia, diskoteegis käia, écouter de la musique, muusikat kuulata. J'adore cuisiner et faire la fête avec des amis. Ma armastan väga süüa teha, kokata ja faire la fête pidu tegema otse tõlkes, aga eesti keeles me ütleksime siis pidutseda või pidu pidada avec des amis, sõpradega. J'aime beaucoup le cinéma et la lecture. Ma armastan väga kino ja lugemist. Je voudrais correspondre avec un Estonien et découvrir ce pays que je ne connais pas. Ma sooviksin kirjavahetust pidada eestlasega ja avastada seda maad, mida ma ei tunne. Ja viimane väike email, chris282@hotmail.com. Bonjour, je m'appelle Christophe. Tere, minu nimi on Christophe. J'ai 23 ans. Ma olen 23-aastane. Je suis de Martinique, mais en ce moment, j'habite à Paris. Ma olen pärit Martinikilt, aga praegu elan ma Pariisis. Je suis étudiant en sciences politiques. Ma olen politoloogia üliõpilane. J'ai un frère jumeau et 3 sœurs. Mul on kaksikvend ja 3 õde. J'aime beaucoup le sport, en particulier la natation et la plongée sous-marine. Mulle meeldib väga sport, eriti la natation ujumine ja la plongée sous-marine on siis meres sukeldumine. À Paris, je vais à la piscine tous les jours. Pariisis käin ma iga päev basseinis. J'aime bien danser aussi et j'adore la musique. Mulle meeldib ka tantsida ja ma armastan väga muusikat. Je voudrais correspondre avec un Estonien et peut-être un jour faire un voyage en Estonie. Ma sooviksin kirjavahetust pidada eestlasega ja võib-olla kunagi, otseses tõlkes siis ühel päeval, faire un voyage, reisi tegema, aga siis eesti keeles me ütleksime ühel päeval reisida Eestisse. Nii, loodan, et kõik tõlkeküsimused said nüüd vastuse. Harjutame natukene veel seda lugemist, et tuleks teil võimalikult ilusti, kiiresti, soravalt
täpselt, nii nagu vaja. Teie, kui on vajadus, siis kuulake ja lugege mitu korda, saate tagasi kerida. Mina loen siis ainult üks kord. Bonjour Eva, comment vas-tu? Pour moi, tout va bien. Je suis très contente de ma vie à Paris. J'habite toujours chez les Richards. Ils sont vraiment gentils. J'ai des nouveaux amis qui cherchent des correspondants estoniens. Tu connais peut-être des personnes intéressées. Je te copie leurs messages, mais voilà déjà quelques informations sur eux. Julie, c'est la petite sœur d'Antoine. Mais tu la connais, elle est super sympa. Vincent, c'est un ami de Julie. Il est lycéen. C'est un garçon sérieux et très intelligent. Emmanuelle est une amie d'Antoine. Elle est joyeuse, dynamique, mais un peu bavarde. Christophe est actif et sportif. C'est le copain idéal pour sortir le soir. Merci d'avance. Bise, Katharina. Salut, je m'appelle Vincent. J'ai 18 ans. J'habite en France et je suis lycéen. J'aime la musique, le théâtre, la mythologie, les langues et j'aime bien les mangas. Je n'aime pas beaucoup le sport. J'aime découvrir de nouvelles cultures et des nouvelles langues. Je voudrais bien visiter l'Estonie un jour. Bonjour, je m'appelle Julie. J'ai 17 ans. J'habite à Paris. Je suis lycéenne. J'aime beaucoup dessiner. Je voudrais étudier les beaux-arts. J'aime aussi la musique et je vais souvent au concert. J'aime aussi faire du théâtre, mais je crois que je ne suis pas trop douée. Si vous avez des difficultés en français, je parle aussi anglais, allemand et italien. Salut, je m'appelle Emmanuelle. J'ai 26 ans. Je suis belge. Je parle français, anglais et un peu flamand. En ce moment, je suis étudiante Erasmus à Paris. J'aime sortir, aller en boîte, écouter de la musique. J'adore cuisiner et faire la fête avec des amis. J'aime beaucoup le cinéma et la lecture. Je voudrais correspondre avec un Estonien et découvrir ce pays que je ne connais pas. Bonjour, je m'appelle Christophe. J'ai 23 ans. Je suis de Martinique, mais en ce moment j'habite à Paris. Je suis étudiant en sciences politiques. J'ai un frère jumeau et 3 sœurs. J'aime beaucoup le sport, en particulier la natation et la plongée sous-marine. À Paris, je vais à la piscine tous les jours. J'aime bien danser aussi et j'adore la musique. Je voudrais correspondre avec un Estonien et peut-être un jour faire un voyage en Estonie. Bien, kui te sellega olete nüüd hakkama saanud, edukalt mäkkeroninud, siis järgmiseks on meil kuulamisharjutus number 81, exercice d'écoute
numéro 81. Avant de lire les mails, écoutez et reliez les personnes et les images. Siin on kirjas küll, et enne nende meilide lugemist peaksime kuulama ja siis vastavad inimesed üles leidma, aga ma leian, et on meil parem teha seda niimoodi, et me juba teame nende inimeste kohta natukene ja vaatame, kui palju teil siis meelde jäi. Katsuge nüüd mitte meilidest enam spikerdada, et siis teada saada, kes on pildil. Nii, 81. Exercice 1. Écoutez et reliez les personnes et les images. Salut, je m'appelle Vincent. J'ai 18 ans. J'habite en France et je suis lycéen. J'aime la musique, le théâtre, la mythologie, les langues et j'aime bien les mangas. Je n'aime pas beaucoup le sport. J'aime découvrir de nouvelles cultures et de nouvelles langues. Je voudrais bien visiter l'Estonie un jour. Je m'appelle Julie, j'ai 17 ans. J'habite à Paris. Je suis lycéenne. J'aime beaucoup dessiner. Je voudrais étudier les beaux-arts. J'aime aussi la musique et je vais souvent au concert. J'aime aussi faire du théâtre, mais je crois que je ne suis pas trop douée. Si vous avez des difficultés en français, je parle aussi anglais, allemand et italien. Salut, je m'appelle Emmanuel, j'ai 26 ans. Je suis belge, je parle français, anglais et un peu flamand. En ce moment, je suis étudiante Erasmus à Paris. J'aime sortir, aller en boîte, écouter de la musique. J'adore cuisiner et faire la fête avec des amis. J'aime beaucoup le cinéma et la lecture. Je voudrais correspondre avec un Estonien et découvrir ce pays que je ne connais pas. Bonjour, je m'appelle Christophe, j'ai 23 ans. Je suis de Martinique, mais en ce moment j'habite à Paris. Je suis étudiant en sciences politiques. J'ai un frère jumeau et 3 sœurs. J'aime beaucoup le sport, en particulier la natation et la plongée sous-marine. À Paris, je vais à la piscine tous les jours. J'aime bien danser aussi et j'adore la musique. Je voudrais correspondre avec un Estonien et peut-être, un jour, faire un voyage en Estonie. Bien, donc niisiis, ma loodan, et te kõik tundsite ära, et number 1 pildil on siis Emmanuel, 2 et Vincent, 3 et Christophe, et numéro 4 et Julie. Et donc nous passons à l'exercice numéro 2. Lähme edasi teise harjutuse juurde. Lisez les mails et complétez les phrases si nécessaire. Lugege meilid läbi, mida me oleme juba teinud siis, ja täiendage lauseid, kui see on vajalik. Pange pausi peale, tutvuge nende lünklike lausetega 1-9 ja siis pärast kontrollime. Nii, teise harjutuse kontroll siis. Vaatame, kuidas te saite nende artiklitega hakkama. 1. Vincent aime la musique et le théâtre. 2. Il aime bien les mangas. 3. Il n'aime pas le sport. 4. Julie aime beaucoup dessiner. Siin ei ole midagi. 5. Emmanuel aime sortir. Ka ei ole midagi. 6. Elle aime beaucoup le cinéma. 7. Christophe adore la musique. 8. Il aime beaucoup le sport. Et 9. Il aime danser. Siin ei ole midagi. Nii et nägite, kõikides lünkades on mingisugune määrav artikkel, välja arvatud siis 4, 5 ja 9, mis on verbi algvormid, mis meile meeldib joonistada, väljas käia, tantsida. Sellisel juhul ei ole mingit artiklit sinna vaja ette kirjutada. Exercice 3. Présentez les amis de Katharina. C'est, il aime, elle aime. Tutvustage Katariina sõpru, moodustades siis lauseid. See on selle sõbra nimi ja il või LM talle meeldib. Valides siis, mis on need asjad, mis kõige rohkem meeldivad. Pange pausi peale, kirjutage need laused.
Bien, nous continuons, lähme edasi selle rohelise kastikesega, mis meil siit järgmisena vastu vaatab. Ja siin on kirjas loisir, mis on siis vaba aja tegevused, hobid. Kõigepealt kõige vasakpoolsem kolonn on meile juba täitsa tuttav meie esimese sõnavara lehtede pealt. Adorer, aimer beaucoup, aimer bien, détester. On juba selgitatud, et mida tähendab ja mis eesti keele vasted võiksid olla. Prantslased on siis väga sellised kategooriliselt väga ekstravagantsed meiega võrreldes, ehk siis prantslane võib öelda j'adore, adorer, kasutada seda verbi, mis tähendab tegelikult jumaldama. Eesti keeles me ei ütle, et ma jumaldan muusikat. Me ütleksime pigem, et me oleme sellised tagasihoidlikud, et mulle väga meeldib. Ehk siis adorer on see, mis on kõige rohkem, aimer beaucoup, väga armastama, ütleb prantslane. Me võiksime jälle öelda, et mulle väga meeldib. Adorer asemel siis võib-olla ma armastan, siis mulle väga meeldib. Aimer, mulle meeldib. Aimer bien, mulle meeldib, nagu pole halb. Ja détester ma vihkan. Ja mulle üldse ei meeldi, ütleks pigem eestlane. Vähemalt ma vihkan sporti. Mulle ei meeldi väga sport. Nii, aga siin on teilt siis nüüd pakutud välja ühes kolonnis siis erinevaid alasid, mis võiks meeldida ja siis teises kolonnis erinevad tegevused. Nii et palun täiendame nüüd oma sõnavara. Ma loen, teie ütlete järgi ja siis kirjutate tähenduse ka juurde. La mythologie oli siis mütoloogia. La danse, tantsimine või tants. La musique, muusika loomulikult, saate siis seda ka täiendada siin näiteks la musique classique on klassikaline muusika. Le chant, laulmine. Le jazz on siis jazz, usun, et kõik saavad aru. Le rock on siis rockmuusika. Le sport, sport. Le théâtre, teater. Le cinéma, kino. L'opéra, ooper, meessoossõna. Les arts, kunstid, siis või eesti keeles ma ütleks kunst. Les expositions, näitused. Ja art, kui ta on ainsuses, siis ta on meessoossõna. Exposition on naissoossõna. Les langues, keeled. Ja ainsuses on naissoost siis. Les mangas, olid siis need Jaapani koomiksi tegelastega, kellel on hästi suured silmad. Nii, ja tegevused, mis võiksid meile siis meeldida. Lire, lugemine või lugema, otsetõlkes siis, aga prantslane kasutab siis ka seda lugemise tähenduses. Nii, danser, tantsimine. Écouter de la musique, muusika kuulamine. Chanter, laulmine. Dessiner, joonistamine. Regarder la télévision, televiisori vaatamine. Või võib öelda lühemalt ka regarder la télé, lihtsalt selle visiooni sealt maha võtta. Aller en boîte, oli siis diskoteegis käimine. Voyager, reisimine. Faire la fête, pidutsemine. Faire la cuisine, kokkamine, süüa tegemine. Aller au musée, muuseumis käimine. Aller à l'exposition, näitustel käimine. Apprendre des langues, keelte õppimine. Ja sortir, väljas käimine siis avec des amis, sõpradega. Nii, siis nendele tegusõnadele, mis me saame siin oma hobide ja tegevuste kirjeldamiseks kasutada, lisaks teile veel üks tegusõna, mis on siin sinise kasti sees ja tähendab siis eelistama, préférer, eelistama.
ja pööratakse siis niimoodi. Je préfère, tu préfères, il, elle préfère, nous préférons, vous préférez, il, elle préfère. Muidu on ta täiesti selline reeglipärane esimese pöördkonna tegusõna, aga mida te peate siis selle juures jälgima, on see, kuidas see kriipsukene teise e peal käitub, et mõne pöörde puhul on ta ühtepidi ja mõne pöörde puhul on teistpidi. Nii, ja kuna me juba räägime siin sellest verbi pööramisest, siis ühtlasi ma kohe loen teile ette ka need 3 järgmist tegusõna, mida te verbide pööramise tabelist peate järgmiseks korraks juurde õppima. Siis nendest erandlike pööretega, siis 3. pöördkond. Ja siis me oleme teisel leheküljel ja sellised verbid nagu écrire, lire ja mettre on siis järgmiseks korraks ka teil õppida. Écrire tähendab siis kirjutama. Loen teie kordate järgi. J'écris, tu écris, il, elle écrit, nous écrivons, vous écrivez, ils, elles écrivent. Nii, teine on lire, mis tähendab siis lugema. Je lis, tu lis, il, elle lit, nous lisons, vous lisez, ils, elles lisent. Ja 3. on mettre, mis tähendab panema. Je mets, tu mets, il, elle met, nous mettons, vous mettez, il, elle mettent. Nii. Ja läheme õpikuga edasi. Ikka leheküljel 59, page 59, aga nüüd siis exercice 4, harjutus 4. Compléter avec aimer, adorer ou préférer. Pange pausi peale, täitke ära lüngad. Ja siis ütleme ka õiged vastused. Nii, harjutus 4 õiged vastused. 1. Vous aimez la musique? Oui, j'aime la musique. J'aime la musique classique. Vous aimez le théâtre? Non, je n'aime pas beaucoup le théâtre. Il aime le rock? Oui, il aime le rock, mais il préfère le jazz. 4. Vous préférez aller au café ou au musée? Nous préférons aller au musée. Praeguste vastuste puhul siis mitte ühtegi lünka ma ei pannud siin automaatselt seda adoreed, aga kui me tahame, et kõiki neid 3 oleks kasutatud, siis see sobib kõige paremini esimesele just, et näiteks siis vous aimez la musique, vastus oui, j'adore la musique. Või oui, j'aime la musique, j'adore la musique classique. Siin saaks seda kasutada, et siis kõik oleks kuhugi vähemalt korra pandud. Nii, keerame lehte. Tournons la page. Page 60, lehekülg 60. Exercice numéro 5. Harjutus number 5. Dites si vous aimez bien, beaucoup, pas du tout. Ehk siis teie kord on nüüd arvamust avalda. Peate ütlema, kas teile meeldib väga või üldsegi mitte. Näiteks, kui teie käest küsitakse, vous aimez les livres de Paulo Coelho? Mida te siis vastate? Vous aimez la musique des Beatles? Vous aimez les parfums de Dior?
Vous aimez les films de Monty Python? Vous aimez les dinosaures? Exercice d'écoute, kuulamisharjutus. Seda saame siis teha töövihikust. Ja kirjas siis on: Antoine répond à une enquête de l'INSEE. Il parle de ses goûts. Écoutez et notez-les. Antoine siis vastab ühele küsimustikule ja räägib oma maitsetest. Teie peate kuulama ja siis üles tähendama. Siin on siis natukene dialoogi algusest ka kirjas. Loeme ja tõlgime ära, siis võib-olla on kergem seda harjutust teha. Nii, l'enquêteur on siis küsitleja. Bonjour monsieur, vous avez 5 minutes pour une petite enquête. Tere päevast, härra, kas teil on 5 minutit ühe väikse küsitluse jaoks? Ja Antoine siis ütleb, ça dépend. Oleneb. C'est à quel sujet? Mille kohta see on? L'INSEE fait une étude sur les loisirs des jeunes français. INSEE teeb siis uurimust ja korraldab uurimust noorte prantslaste hobide või vaba tegevuste kohta. INSEE on Institut National de la Statistique et des Études Économiques, mis siis tähendab rahvuslik statistika ja majanduse uuringute instituut või amet. Eh bien, pourquoi pas? Heakene küll, miks mitte? Nii, edasi vaatame nüüd töövihikust. See on lehekülg 35 meil, page 35. Antoine parle de ses goûts. Écoutez, cochez les bonnes réponses. Antoine räägib siis oma maitsetest. Teie peate kuulama ja ära märkima siis õiged vastused. Ja siis nimi ja perekonnanimi tuleb ka teil siin kirja panna. Teeme niimoodi, et ma lasen teile selle terve audio. Teie kuulate seda nii, nagu te ise tunnete, et teie jaoks parem on. Kas kuulate näiteks ükskord ära tervenisti, siis pärast jupikaupa, et saaksite kõik selle info kätte või kohe lasete jupikaupa ja pärast kontrolliks lasete siis tervenisti ja täpselt nii mitu korda, kui teil vaja on, et te saaksite kõik need andmed ilusasti kätte. Aga mina lasen teile siis üks kord, seda ühte korda saate siit edasi-tagasi kerida nii palju, kui vaja on. Exercice d'écoute. Antoine répond à une enquête de l'INSEE. Il parle de ses goûts. Bonjour monsieur. Vous avez 5 minutes pour une petite enquête? Ça dépend. C'est à quel sujet? L'INSEE fait une étude sur les loisirs des jeunes Français. Eh bien, pourquoi pas? Vous allez souvent au théâtre, au cinéma? Oui, j'aime bien le théâtre, mais je préfère le cinéma. Et la musique? Quel type de musique écoutez-vous? J'adore la musique classique, mais aussi le jazz. Je vais souvent au concert. Je n'aime pas trop l'opéra. Vous allez souvent au musée? J'aime beaucoup aller au musée. Je préfère les expositions d'art moderne. Vous allez parfois avec des amis en discothèque? J'ai beaucoup d'amis et j'aime bien sortir avec eux. Mais je n'aime pas trop aller en boîte. Et les voyages? Êtes-vous un grand voyageur? J'adore les voyages. J'aime découvrir des pays que je ne connais pas. Et le sport? Quel sport pratiquez-vous? Je ne suis pas très sportif, mais parfois je vais à la piscine. J'aime bien la natation et le tai chi. Je n'aime pas du tout la danse. Combien d'heures par semaine regardez-vous la télévision? Je n'aime pas du tout regarder la télé. Il n'y a pas grand-chose d'intéressant. Vous lisez beaucoup? J'adore lire. J'aime beaucoup la littérature américaine. Une dernière question. Aimez-vous faire la cuisine? Ben oui, j'aime bien faire la cuisine. Merci beaucoup. Bonne journée. Je vous en prie. Bonne journée à vous aussi. Nii, ja kontroll nüüd sellele kuulamisharjutusele. Kõigepealt nimi on siis Richard Antoine. Perekonnanimi siis ees nom ja prénom on Antoine. Esiteks le théâtre. Linnukene peaks olema siis assez juures. Le cinéma. Beaucoup. L'opéra. Pas trop.
la musique, beaucoup. Ja siin siis saate veel préciser, quelle musique, välja tuua klassik, mis talle väga meeldib, ja jazz, mis ta ütles, et talle meeldib. Les sorties, les expositions, beaucoup. Les soirées en boîte, pas trop. Les sorties avec les amis, beaucoup. Les voyages, beaucoup. Les sports, pas trop. Ja préciser, siin juures siis võib mainida, et talle meeldib ujuda, käib vahel siis basseinis ehk siis la natation ja üldse talle ei meeldi la danse. Ja lisaks veel, mida siin antud pole, kui keegi kuulis ja sai üles kirjutatud, siis tai chi meeldib talle ka. Vahel käib tai chi's. Autres occupations, nii regarder la télé, pas du tout, lire, beaucoup, faire la cuisine, assez. Ja kui te mingisugused precision saite siit kätte, siis ta ütles, et lugemise juures meeldib talle väga siis literature américaine ehk siis Ameerika kirjandus. Nii, paneme hetkel jälle töövihiku kõrvale ja vaatame edasi õpikust page 60, lehekülg 60 ja meil on siin veel üks kuulamisharjutus. Exercice d'écoute numéro 83, number 83. Non, oui ou si. Kõigepealt siis kuulame. Non, oui ou si. Regarde, Vanessa Paradis. Là-bas, tu vois? Oui. Tu ne connais pas Vanessa Paradis? Non. Qui est-ce? Mais c'est une actrice très célèbre et c'est la femme de Johnny Depp. Tu ne connais pas Johnny Depp? Si, lui, bien sûr, je le connais. Nii, selline väike dialoog siis, selleks, et õpetada teile prantsuse keeles non, oui ja si kasutust. Non te juba tunnete, tähendas ei, oui tähendab jah, aga mis asi see si siis on? Need, kes teist natukene tunnevad hispaania keelt, teavad siis, et hispaania keeles si tähendab jah. Prantsuse keeles on niimoodi, et kui me vastame tavalisele küsimusele, ei jah küsimusele, siis me vastame oui, kui me tahame jaatada. Aga kui küsimus on moodustatud siis eitavas vormis, sellisel juhul tahame öelda, et eesti keeles ei saagi seda öelda, sest eesti keeles meil tekib siis väike segadus, meil ei ole selle jaoks eraldi sõna, aga prantslastel on. Ehk siis näiteks, kui ma tahan küsida, et kas sa ei tunne siis Monikat ja siis sa tahad vastata, et tunnen küll, siis prantslane ei ütle mitte oui, vaid ta ütleb si. Sellepärast, et tegelikult kui me vastame oui, siis me vastame ju jah, ma ei tunne. Kas sa ei tunne? Jah, tegelikult tähendaks siis seda, et jah, ma ei tunne, me jaatame seda eitust. Ja prantslastel on siis selle jaoks eraldi si. Taani keeles on ka näiteks eraldi sõnad. Osades keeltes on olemas, osades mitte. Ja siin siis regarde Vanessa Paradis, vaata, Vanessa Paradis. Là-bas, tu vois, seal, kas näed? Oui, jah. Et küsimus oli jaatav, vastus on tavaline jah. Tu ne connais pas Vanessa Paradis, kas sa ei tunne Vanessa Paradis? Ja vastus on ei. Ei, ma ei tunne. Qui est-ce? Kes see on? Mais, aga c'est une actrice très célèbre, see on väga tuntud näitlejanna. Et c'est la femme de Johnny Depp. Ja see on Johnny Deppi naine. Õpiku tegemise ajal vähemalt. Tu ne connais pas Johnny Depp? Kas sa ei tunne Johnny Deppi? Ja kui me tahame nüüd öelda, et ei, me ikkagi tunnen Johnny Deppi, siis me ütleme prantsuse keeles si. Lui, bien sûr, je le connais. See kahekordne siin on lihtsalt, et nagu jah, eesti keeles ütleme 2 korda. Seega siis prantsuse keeles non on ei ja oui ja si on mõlemad ja, aga oui siis, kui küsimus on tavalises vormis ja si sellisel juhul, kui küsimus on juba moodustatud eitavalt. Nii, järgmisena on meil siin väikene kastikene
demander et dire ce qu'on aime. Siin on muide väikene trükiviga läinud sisse. Demander ei pea olema mitte EZ, vaid ER algvorm siis. Et kuidas siis küsida ja öelda see, mis meile meeldib. Ja näitelaused. Tu aimes l'opéra? Kas sulle meeldib ooper? Oui, j'aime beaucoup l'opéra. Jah, mulle väga meeldib ooper. Non, je n'aime pas trop l'opéra. Ei, mulle ei meeldi eriti ooper. Tu n'aimes pas le sport? Kas sulle ei meeldi sport? Nüüd on siis see eitav variant, juba küsimus on eitav. Siis kui me tahame öelda, et ikkagi meile meeldib, siis me ütleme prantsuse keeles si, j'aime bien le sport. Ei, mulle meeldib sport. Või non, je n'aime pas beaucoup le sport. Ei, mulle ei meeldi eriti sport. Tu aimes regarder la télévision? Kas sulle meeldib televiisorit vaadata? Oui, j'aime bien regarder la télévision. Jah, mulle meeldib televiisorit vaadata. Non, je n'aime pas du tout regarder la télévision. Ei, mulle ei meeldi üldse du tout televiisorit vaadata. Quelle musique aimes-tu? Millist muusikat sa armastad? Milline muusika sulle meeldib? J'aime bien le rock, mais je préfère le jazz. Mulle meeldib rock, aga ma eelistan džässi. Nii et selle kastikese sees on teil siis põhimõtteliselt kõik need küsimuste ja vastuste erinevad variandid osadena siis välja toodud, et see oui, non, si, siis kuidas jaatavalt, kuidas eitavalt vastata ja siis need nüansid sinna juurde, pas trop, mitte eriti või beaucoup, väga, bien, meeldib, pas beaucoup, mitte eriti. Siis mis meil siin veel, ja du tout, üldsegi mitte. Ja siis see, et ma eelistan, mulle meeldib see, aga ma eelistan midagi muud. Exercice numero 7, harjutus number 7. A2, käsklus on siin see, et tuleb teha kahekesi, aga seda me paraku teha ei saa. Demandez sur les préférences de votre partenaire. Küsige oma pinginaabri või oma partneri eelistuste kohta. Vous pouvez utiliser l'enquête dans le cahier d'exercice. Võite kasutada siis ka seda kuulamisharjutuse ankeeti, mis meil töövihikus oli, mis me täitsime. Présentez aux autres ja siis teistele peaks ettekannet ka tegema. Teie saate siis üksinda kodus teha seda, et moodustate siis küsimuse ja ise proovite vastata sellele erinevate teemade kohta. Et kas sulle meeldib see, kas sa armastad seda, kas sulle ei meeldi see ja nii edasi. Proovige ise siis panna kokku selliseid lauseid, mis võiksid iseloomustada teid, teie kõige suuremad meeldimised ja mittemeeldimised. Nii et pange pausi peale, tehke see harjutus ära. Oleme jõudnud siis leheküljele 61, page 61, sinine kastikene. Allez à, allez chez. Kuhu siis minnakse? Vaatame neid näiteid. Siin on siis pööratud verb aller, mida teie tunnete ka juba eelmisest korrast, kodus oli teil õppida. Je vais, tu vas, il, elle va, nous allons, vous allez, il, elles vont. Ja siin on pandud siis teile erinevad kohad, kuhu saab minna, mille järgi te hakkate siis mõistetama, millal kasutatakse a ja millal chez. Kõigepealt siis a la bibliothèque, raamatukokku, a l'exposition, näitusele, au cinéma, kinno, a Marseille, Marseille. Chez vous, teie juurde, chez le dentiste, hambaarsti juurde. Niisiis, siit te võite järeldada nüüd, et kui me läheme kuhugi, siis me kasutame a ja kui me läheme kellegi juurde, ükskõik siis, kas on keegi ametnik või arst näiteks, siin on hambaarst toodud, siis me kasutame chez.
kui me ütleme, restorani nimi on näiteks selle peakoka nimega, siis ka on see chez, see on kusjuures see põhjus, mis Eestis on nüüd hakanud levima viimastel aastatel vanaema juures ja sellised memme juures ja sellised restoranide või pubide või siis kohvikute nimed tulevad siis Prantsusmaal sellest chez kasutusest, et chez Robert ja chez Métis ja nii edasi. Et need chez kasutused, et näitab siis, kes on see peakokk või see restorani omanik, tema juurde nagu minnakse sööma. Ehk siis kasutatakse a kui kuhugi ja chez kui kellegi juurde minnakse. Aga selle A-ga on siin veel lugu nüüd selline, et siin tuleb teil ka meelde jätta ja üles kirjutada omale, kuidas siis see A käitub. Samamoodi nagu meil oli selle dööga, millest me rääkisime. Et osad asjad lähevad nagu nii-öelda omavahel kokku, siis A-ga võib ka niimoodi juhtuda. Ja nagu me vaatame siis siin, vaatame seda sama näidet, A plus artikkel, mitte näidet, vaid seda, mis on siin juba joone all, reeglid, kui me hakkame moodustama A plus article défini. Devant les mots masculins on utilise meessoost sõnade ees, me kasutame siis, ja vaadake, milline nendest sõnadest siin on meessoost, tuli cinéma, eks ole, le cinéma, nii et kui me paneme A plus le, siis kokku tuleb O, kirjutatakse A plus le, au cinéma. Devant les mots féminins, on utilise naissoost sõnade ees. Me kasutame siis, ja naissoost meil on siin bibliothèque, ehk siis a la. Siin ei juhtu midagi, lihtsalt kõrvuti jäävad, midagi ei lähe kokku. Ja devant les mots qui commence par une voyelle, on utilise nende sõnade ees siis, mis algavad täishäälikuga, me kasutame, nagu te teate juba siis L üla koma, nii et siit sellest tuleb siis kokku A, L üla koma ja siis see sõna. Need ei midagi keerulist ja linnanimed, loomulikult kuna linnadel ei ole artikleid ees, välja arvatud mõned üksikud linnad, on siis lihtsalt ainult see A, nagu näiteks siin A Marseille, võib-olla ka A Tallinn, A Paris, A Kuressaare ja nii edasi. Ja täpsemalt saate siis veel vaadata lehekülg 148 ja 150. Nii, ja proovime nüüd teha siis seda järgnevat harjutust, exercice numero 8, number 8. Complétez les phrases. Täitke, siis need või täiendage neid lauseid, siin on teil lüngad. Pange korra pausi peale, katsuge ise teha ja siis ma ütlen teile õiged vastused. Nii, vaatame, kuidas te harjutusega hakkama saite. 1. J'aime le cinéma. Je vais souvent au cinéma. 2. Il aime l'opéra. Il va à l'opéra. 3. Ils adorent la musique classique. Ils vont souvent au concert. 4. Elle veut étudier. Elle va à la bibliothèque. 5. Il a mal à la tête. Il va chez le médecin. 6. J'ai faim. Je vais au restaurant. 7. Vous êtes fatigué. Vous allez à la maison. 8. Je vais chez des amis. Nii, ja vaatame seda kastikest rohelist, mis siin kõrval on. En ville tähendab linnas. Ja siin on toodud siis osad sellised kohad, mida te saate linnas külastada. Kirjutage need üles, mis teil veel ei ole üles kirjutatud ja mida te veel ei tea. Le cinéma, kino. Le théâtre, théâtre. Le musée, museum. Le restaurant, restaurant. Le café, kohvik. Le magasin, pood. Le bureau, kontor.
le lycée, gymnasium, l'aéroport, lennujaam, l'université, ülikool, la bibliothèque, raamatukogu, la maison, maja või ka kodu. Prantslastel ei ole eraldi sõna kodu jaoks, need kasutavad siis seda la maison või ka chez moi, minu juures, vastavalt siis vajadusele. La piscine, bassein, la banque, pank, la fac on siis kasutusel ka ülikooli kohta. Lühend oli siis sellest fakulteest ehk siis ülikoolis see osakond, kus käiakse õppimas. Exercice numéro 9, harjutus number 9. Compléter avec aller. Siin te peate siis täitma verbiga aller, minema. Pange pausi peale, tehke ära, siis ütlen teile õiged vastused. 9. harjutuse õiged vastused. Cette année, nous allons tous en France. Vous allez où en France? Moi, je vais à Lyon et ma sœur va à Montpellier. Et tes parents, ils vont aussi en France? Oui, ils vont à Cannes, au festival de cinéma. Vous n'allez pas à Paris? Moi, si. Après Lyon, je vais encore à Paris et ensuite à Saint-Malo. Ah, tu vas donc en Bretagne? Je connais très bien la Bretagne et j'adore. Siin võib-olla kommentaariks nii palju veel, et teie ajaks segamini hääldus oli siis mõlemal va. Ma vaatan kohe, kas siin oli kuskil il. L oli ma sœur, kolmanda rea peal ma sœur va, kirjutatakse VA, aga viimases näiteks a tu va, kirjutatakse VAS. Nii et pange palun neid tähele. Hääldus on küll üks, aga kirjapildid on erinevad. Ja Bretagne ei ole siis selle all mõeldud mitte Briti saari, Great Britain, vaid Bretagne on siis üks Prantsusmaa haldusala. Põhja-Prantsusmaal siis tegelikult Briti saarte vastasel teisel pool merd kohe asub siis Bretagne. Nii. Exercice numéro 10. Où allez-vous? Kuhu te lähete? Pourquoi? Miks? Quand? Millal? Terminez librement les phrases. Vastake vabalt siis, või lõpetage vabalt omal valikul need laused. A. Exemple. Quand j'ai mal à la tête, je vais à la maison. Kui mul pea valutab, siis ma lähen koju. Otseses tõlkes siis majja. Aga nagu ma ütlesin, prantslastel ei ole eraldi sõna kodu. Nagu vene keeleski. Jäi duda moi. Me ei kasuta mingit muud sõna, kuigi dom on tegelikult maja. Tõlgin teile need igaks juhuks need 4 lause algust, aga ise nuputate nendele siis järjed, et kuhu teie lähete. Quand j'ai faim, kui mul on nälg. Quand je suis fatigué, kui ma olen väsinud. Quand j'ai mal aux dents, kui mul on hambavalu. Quand je suis malade, kui ma olen haige. Ja B, exemple, je vais au concert parce que j'aime beaucoup la musique. Siin on nüüd siis vaja seda pidi vastata, et ma lähen kontserdile sellepärast, et parce que j'aime beaucoup la musique, ma armastan väga muusikat. Siin siis ka ise põhjendate, aga loen ja tõlgin teile need esimesed lauseosad. Je vais au cinéma parce que ma lähen kinno
sellepärast et. Je vais à la piscine parce que. Ma lähen ujulasse sellepärast et. Või basseini sellepärast et. Je vais à Paris parce que. Ma lähen Pariisi sellepärast et. Je vais à la bibliothèque parce que. Ma lähen raamatukokku sellepärast et. Pange pausi peale ja tehke ära A ja B osad sellest harjutusest. Kui teil on nüüd harjutus lõpetatud, siis keerame lehte. Page 62, lehekülg 62 ja siin on teie jaoks üks väikene tekst. Saate taaskord jälle panna pausi peale, lugeda teksti läbi, katsuda tõlkida teksti. Ja kui see on valmis, võtate pausi pealt ära, mina loen, teie loete järgi, mina tõlgin, teie saate kontrollida enda tõlget ja siis loen ükskord veel nii, et teie saate samal ajal kaasa lugeda, kui mina loen. Nii, page 62, lehekülg 62, les loisirs des Français, prantslaste vaba aja veetmise viisid või prantslaste hobid. Que font les Français de leur temps libre? Mida teevad prantslased oma vaba ajaga? Tout dépend de leur âge, de leur lieu d'habitation et de leur habitude. Kõik sõltub nende vanusest, elukohast ja harjumustest. En général, ils passent beaucoup de temps à la maison. Reeglina veedavad nad palju aega kodus. Ils regardent la télé, écoutent la radio ou lisent surtout des magasins, des journaux, mais aussi des livres. Nad vaatavad televiisorit, telekat, kuulavad raadiot või loevad eriti ajakirju, ajalehti, aga ka raamatuid. Ils vont souvent à la bibliothèque, médiathèque municipale, qui est gratuite. Nad käivad tihti munitsipaalraamatukogus või mediateegis, mis on tasuta. Ta munitsipal tegelikult pigem tõlgiks näiteks linna raamatukogu, ehk siis see, mis on nagu riiklik ja tasuta inimestele. Linna raamatukogu ja siis mediateek nagu videoteek või filmoteek. See on põhimõtteliselt sama asi, mis on nagu raamatukogu ja seal ei laenutata mitte raamatuid, vaid seal laenutatakse siis igasuguseid videosid ja filme. Seda nimetatakse siis prantsuse keeles mediateek. Nii. Que lit-on en France? Mida Prantsusmaal loetakse? D'abord de la littérature, kõigepealt siis kirjandust, mais aussi des livres d'actualité et des BD. Aga ka siis aktuaalsetest teemadest rääkivaid raamatuid ja BD on bande dessinée ehk siis koomiksid. Ja siis selle esimese lause poole literatüüri all on siin mõeldud siis ilukirjandust, et kõigepealt siis ilukirjandust, aga ka siis selliseid päevapoliitilist kirjandust ja koomikseid, mis on Prantsusmaal äärmiselt populaarsed, palju populaarsemad kui meil Eestis. Quant aux sorties, les Français préfèrent aller au cinéma. Siis puutub siis väljas käimisesse, prantslased eelistavad käia kinos. Ja seda protsenti me loeme siis 50%. Ehk 50% prantslastest käivad kinos. Ils vont assez souvent au musée. Nad käivad üsna tihti ka muuseumis. 35%. À des expositions, näitustel, 25%. Au spectacle,
etendustel 20% ou au théâtre või théâtris 16%. Le cirque, circus 13% et les parcs d'attractions ja lõbustuspargid 11% sont assez populaires également. On samuti küllaltki populaarsed. Assez peu de Français vont régulièrement au concert. Küllaltki vähesed prantslased käivad regulaarselt kontserditel 9% ou à l'opéra või ooperis 3%. Loeme ükskord veel, nii et mina loen ja teie loete minuga kaasas. Les loisirs des Français. Que font les Français de leur temps libre? Tout dépend de leur âge, de leur lieu d'habitation et de leur habitude. En général, ils passent beaucoup de temps à la maison. Ils regardent la télé, écoutent la radio ou lisent surtout des magazines, des journaux, mais aussi des livres. Ils vont souvent à la médiathèque municipale qui est gratuite. Que lit-on en France? D'abord de la littérature, mais aussi des livres d'actualité et des BD. Quant aux sorties, les Français préfèrent aller au cinéma, 50%. Ils vont assez souvent au musée, 35%, à des expositions, 25%, au spectacle, 20%, ou au théâtre, 16%. Le cirque, 13%, et les parcs d'attractions, 11%, sont assez populaires également. Assez peu de Français vont régulièrement au concert, 9%, ou à l'opéra, 3%. Exercice 11. Harjutus 11. Écrivez à un des amis de Katariina. Kirjutage ühele Katariina sõpradest. Ehk siis need, kelle meile me lugesime, valite ühe neist 4 välja. Présentez-vous et dites ce que vous aimez faire ou pas. Tutvustage ennast ja öelge, mis teile meeldib teha ja mis ei meeldi. Pange pausi peale ja kirjutage valmis see kiri või siis e-mail. Phonétique. Exercice d'écoute numéro 84. Phonétika. Kuulamisharjutus 84. Nii. Peame siis kuulama ja ütlema, kas me kuuleme häälikut z või s. Ja seejärel siis lugema. Phonétique. Les sons z, s. Musique classique. 500 garçons français. Écoutez et dites si vous entendez le son z ou le son s. Lycée Gustave Adolphe. Il a 2 ans. C'est désert. Ils sont fatigués. Ils sont 600. Vous savez danser? Nii. Nüüd ma lasen teile uuesti ja siis ma ütlen vahele, vaadake, kas te saite õigesti aru, et mis häälik seal käib. Phonétique. Les sons z, s. Musique
classique. 500 garçons français. nii, selles näites olid siis kõik S. Écoutez et dites si vous entendez le son Z ou le son S. Lycée Gustave Adolphe. S. Il a 2 ans. Z. C'est des airs. S. ja siis Z. Ils sont fatigués. S. Ils sont 600. S. Vous savez danser? S. nii. ja nüüd lisee ehk siis peate lugema, pange korra pausi peale, proovige ise lugeda, eriti siis jälgige seda, kas te teete siin S või Z ja siis võtate pausi pealt ära ja mina loen, vaadake siis, kas teie hääldasite õigesti. nii, ja mina loen ette. Lisez, lycée. 2 ans, 200. Désert, dessert. Ils ont, ils sont. Ils ont 6 ans. Ils sont 600. Vous avez dansé. Vous savez danser. kuulamisharjutus number 85. Écoutez et répétez. kuulake ja korrake. Nous allons au musée. Vous allez à la maison? Vous aimez faire la cuisine? Je vais au magasin avec mon cousin. Si, je connais Vanessa Paradis. C'est une actrice de cinéma. Elle est assez célèbre. J'aime danser et dessiner. J'aime aussi la natation. Je vais souvent à la piscine municipale. kuulamisharjutus number 86, exercice d'écoute numéro 86. siin te peate proovima siis kõigepealt ise lugeda ja seejärel kuulate ja kordate järgi, kontrollite ennast. Pange siis hetkeks pausi peale, proovige ise lugeda. ja kuulame ja kontrollime. Lisez, puis écoutez. Je vais au musée Picasso. Il y a une exposition intéressante. Nous allons au concert. Nous adorons la musique classique. Rien d'intéressant à la télévision. Nous allons au cinéma. Excusez-moi, monsieur. Vous désirez un dessert? nii, ja natukene reegleid ka nota bene juurest siin. C devant E, I, Y se prononce S. Kuid C on kirjutatud siis E, I või Y ees, hääletakse ta välja S-ina. Näiteks exercice. C devant A, O, U
et les consonnes se prononcent que. Kuid see on aga kirjutatud siis A, O, U või kaashäälikute ette, hääldatakse ta prantsuse keeles kana. Näiteks spectacle, culture, comment, carte touristique. Automatisme. Exercice d'écoute numéro 87. 87. kuulamisharjutus siis. A. Écoutez et répondez oui ou non, comme dans l'exemple. Kuulake ja vastake jah või ei, nagu näites. Exemple. Tu aimes le théâtre? Kas sul meeldib teater? Kui te tahate vastata jah, siis ütlete oui, j'aime le théâtre. Kui teie vastus on ei, siis non, je n'aime pas le théâtre. Automatisme. A. Écoutez et répondez oui ou non, comme dans les exemples. Tu aimes le théâtre? Oui. Oui, j'aime le théâtre. Non. Non, je n'aime pas le théâtre. Vous aimez le sport? Oui. Oui, nous aimons le sport. Tu aimes la natation? Non. Non, je n'aime pas la natation. Elle aime faire la cuisine? Non. Non, elle n'aime pas faire la cuisine. Tu aimes le français? Oui. Oui, j'aime le français. Ils aiment faire la fête? Non. Non, ils n'aiment pas faire la fête. Elle aime beaucoup les musées? Oui. Oui, elle aime beaucoup les musées. Nii, ja number 88. B. Écoutez et continuez comme dans l'exemple. Kuulake ja jätkake, nii nagu näites. Exemple. J'aime danser. Mulle meeldib tantsida. Je vais souvent en boîte. Ma käin tihti diskoteegis. B. Écoutez et continuez comme dans l'exemple. J'aime danser. Je vais souvent en boîte. Nous aimons le cinéma. Nous allons souvent au cinéma. Il aime l'art. Il va souvent au musée. Ils aiment beaucoup l'opéra. Ils vont souvent à l'opéra. Vous aimez la natation. Vous allez souvent à la piscine. Tu adores la musique. Tu vas souvent au concert. Elles adorent le théâtre. Elles vont souvent au théâtre. Nii, olemegi jõudnud selle 8. õppetüki lõpuni. Jääb anda teile kodune ülesanne järgmiseks korraks. Mis oleks siis järgmine? Kõigepealt selle 8. õppetüki sõnavara, mis te vihikusse välja kirjutasite.
pluss sõnavara lehtedelt, siis võtate juurde U2L3. Unité 2, leçon 3. Ja loen teile prantsuskeelset siit ette. Juba teate siis vast, et kui on M sulgudes, see tähendab meessoost sõna ja F sulgudes on siis naissoost. Nii. Lèvres, lunettes, main, menton, moustache, nez, œil, ongle, oreille, orteil, os, ovale, peau, pied, pointu, poitrine, raide, roux, sang. Signe particulier, sourcils, tache de rousseur, tête, ventre, visage, visage carré. Seega, 8. õppetüki uus sõnavara, mis kirjutasite vihikusse, pluss see lisaks see sõnavara leht. Tegusõnadest kordate loomulikult taaskord kõike seda, mida te juba teate, et ära ei ununeks. Võtate juurde écrire, lire ja mettre. Ja siis lisaks veel töövihikust, lehekülg 36–38, harjutused 2–10. À bientôt!